Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 13 Out. Parey labitid, nou demar avek bann gran tit. Dife in andomaz omwen trwa lakaz dan en blok flat dan vilaz North East Point apre ki in pran dan en lakaz e in apre propaz dan de lezot lakaz vwazen. Personn pa'n ganny dimal dan sa lensidan. Ansyen Minis pour Tourizm, Alain St Ange, pou ganny pros 7 milyon roupi dan domaz avek gouvernman e lakonpannyen konstriksyon Vijay i perdi ankor en rapel dan ka devlopman lotel Savoy dan bann ka ki'n pas devan Lakour Dapel. Sa trwa plonzer ki pe fer proze pour anmas salte dan lanmer e reprezantan Fondasyon Stroke Sesel in rankontre avek Prezidan Ramkalawan ozordi. Minis pour Ledikasyon ki'n vizit de sant profesyonnel pe ankouraz sekter prive pour zot osi ed bann sant profesyonnel pour kapab realiz e enplimant bann proze e progranm. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Dife in andomaz omwen trwa flat lo vilaz North East Point. Sa dife ti konmans dan enn sa bann lakaz ki dan en blok flat e apre propaz dan de lezot. Bann premye letaz anler ki'n ganny plis afekte dan sa dife. Personn pa'n ganny dimal dan sa lensidan. Se dan anviron 10h30 bomaten ozordi ki dife ti konmans pran dan sa premye lakaz e answit konmans propaz dan de lezot lakaz vwazen. Lazans Servis Tenny Dife avek Sovtaz i dir ki sete dan ver 10h55 ki zot ti resevwar lenformasyon konsernan sa dife dan vilaz Seaview, North East Point. Antretan, serten fanmir in ganny sans tir en pe zot bann keksoz. Portparol Lazans Servis Tenny Dife avek Sovtaz, Jones Madeleine, i dir ki tou dimoun ti ganny sans evakye e ki sa bann dimoun ki zot lakaz in brile pa pou kapab reste dan sa landrwa. Nou deploy trwa masin ki'n vin la e ler nou'n arive, parey ou vwar, dife in detri parsyelman de lakaz e enn son anler in detri konpletman. Letan mon dir parsyelman, sa premye unit dan sa ranze flat in bril par lao plafon. Son plafon i pa'n ganny detri avek dife. Me selman sa en dezyenm, son plafon antye, lasanm partou in ganny detri avek dife. Sa trwazyenm, zis son milye anler ki'n ganny, akoz erezman i annan miray separasyon ki ariv ziska anler ek twatir ki'n anpes sa dife propaz sa sitan vitman. E eski ou konn lakoz sa dife? Non, pour le moman i ankor anba investigation, nou pa ankor kapab etabli egzakteman kwa ki'n arive, me selman investigation pe kontinyen avek lapolis konzwentman ansanm avek fire service. In pran nou apepre 15 minit koumsa pour kapab met dife byen anba kontrol. Anler i annan bann dibwa dan twatir ki posibilite kapab realimen. So nou bezwen fer sir, letan nou sa, vi ki en flat kat unit, nou bezwen fer sir ki sa dife i pa kontinyen propaze, sinon i kapab andomaz antye. MNA distrik Glacis, Regina Esparon, ki ti la pour donn son soutyen, i dir ki zot pe fer bann laranzman pour kapab asiste sa trwa fanmir avek en landrwa reste an atandan. Apard MNA Glacis, dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, ti osi la pour aport son soutyen li osi. Pour le moman i annan trwa fanmir ki'n ganny afekte, me selman i annan en katriyenm fanmir osi ki kot i ete i pa stab, parski si li pa pe ganny kouran, pa pou kapab reste la. Nou annan nou trwa fanmir ki zot lakaz definitivman in ganny afekte. Sa enn dan milye pour Msye Emmanuel in bril konpletman. Sa lot obor pour Msye Simon in ganny afekte partially, e kot Madanm Rose osi in ganny afekte. E eski zot pe ganny lasistans deswit pour ganny en lot landrwa? Wi, mon'n fini fer kontak avek Minister Gouvernman Lokal. Anefe ki DA ti dan en workshop, mon'n fer minis okouran e nou pe fer laranzman pour regarde kote nou kapab abit sa trwa fanmir pour lannwit ozordi e apre pli tar nou ava assess sitiasyon pour regarde ki nou pou fer. Msye Robert Bonne i enn parmi bann rezidan sa trwa lakaz ki'n ganny afekte. Akoz bomaten ler mon ti ale, mon lasanm ti byen. Tou mon keksoz ti byen. Me prezan ki ou krwar in arive? Mwan mon krwar sa spark manke anndan dan mon lasanm menm ki'n al fer. Anndan kot mon dormi. Me ou pa ti'n tenny okenn ou bann zafer kouran dan lakaz? Tenny li, akoz i annan spark ki fer. Kan pa alimen la, i fer spark li. Lekip servis tenny dife avek sovtaz e osi lapolis in konmans en lanket pour konnen ki mannyer sa dife in konmanse. Ansyen Minis pour Tourizm, Alain St Ange, pou ganny en sonm en pti pe plis ki 6.98 milyon roupi dan domaz avek gouvernman, e lakonpannyen konstriksyon Vijay i perdi ankor en rapel dan ka ki'n mete kont dan ka devlopman lotel Savoy. Sa i parmi bann ka ki Lakour Dapel in rann zizman ladan bomaten. Apre perdi son ka kot i ti'n anmenn gouvernman ankour pour lefet ki zot ti'n retir son kandidatir dan eleksyon pour vin sekreter zeneral Lorganizasyon Mondyal pour Tourizm an 2017, Alain St Ange ti deside pour fer rapel kot i ti pe demann gouvernman pour pey domaz moral e osi depans ki i ti'n fer. Bomaten, Msye St Ange in ranport son ka devan Lakour Dapel kot gouvernman pou bezwen pey li en sonm plis ki 6.98 milyon roupi pour domaz. Fodre panse gouvernman, Madanm Mondon sa letan ti al Lasanble, ti dir si mon demann gouvernman pour ede dan en kanpanny, akoz ou laba konman pei, ou pa laba konman ou, ti a ganny, ti a pran an konsiderasyon. Me alafen pa ti pran an konsiderasyon. E mon ti bezwen pey mwan menm tou mon depans pour fer kanpanny, en kanpanny eleksyon, fer dan diferan kwen lemonn. E ozordi Lakour in ranbours an gran parti mon bann depans. Gouvernman ti tir mon kandidatir 2 zour avan eleksyon Madrid. E depi sa, depi 2017, sa zafer i ankour. E ozordi nou kontan war pour dir Lakour in fini avek sa case, in dir klerman ki en desizyon gouvernman i bezwen ganny respekte. Vi ki gouvernman ti konnen tou sa ki zot in dir apre, zot ti konnen mon ti kandida, e zot ti konnen zot in siport Zimbabwe menm letan. Dan en lot ka, lakonpannyen Vijay Construction in perdi en dezyenm apel ki'n fer dan ka kont lakonpannyen Eastern European Engineering Limited, ki ti'n pourswiv li e ranport plizyer milyon roupi an relasyon avek dezakor dan konstriksyon lotel Savoy Beau Vallon. Dan sa ka, Lakour Dapel in mentenir desizyon pran par Lakour Konstitisyonnel. I pa en sirpriz. I normal ki bann case Vijay i ganny dismiss devan Lakour Dapel. Mon pa ti pe ekspekte ki sa enn sirtou ti pou al dan en lot direksyon, etan donnen ki mon ti pe argye kont en desizyon ki enn sa trwa ziz ki rann zizman dan sa case ti'n fer oparavan. Alor, i ti pou difisil pour li aksepte ki sa ki mon ti pe dir ki i pa ti'n fer ti vre. Ziz Karolis in pran en desizyon lo en pwen lalwa ki pa ti'n ganny diskite ditou. E mon apel kont sa. E ler nou'n ariv devan Lakour Dapel, Lakour Dapel lo sa pwen in dir ki Ziz Karolis pa ti'n fer son desizyon lo sa pwen. I dakor ki wi, i ti regard sa pwen ki pa ti'n ganny diskite, me son desizyon pa ti baze lo la. Mwan, mon'n anmenn en case devan Constitutional Court pour dir ki sa i pa ti en desizyon Lakour Dapel, akoz zot in deside pour pa deside lo sa pwen. Me sesyon bomaten in konmans avek en kontrandi lo bann ka ki Lakour Dapel in rann zizman lo la. Prezidan Lakour Dapel, Ziz Anthony Fernando, i dir ki zot pe travay ase byen pour rann zizman dan bann ka ki ti'n akimile. We have disposed of all criminal appeals filed up to the end of the year 2019. So far as criminal appeals to be heard, we have only three appeals filed in the year 2020 and those filed this year. We have disposed of all civil appeals filed up to the end of the year 2018, and only those filed in 2019, 2020 and this year remain to be heard. For the year 2021, with the judgments that are to be delivered shortly, we would have disposed of 64 appeals. That's for the year 2021. I think it's a fairly good number. Prezidan Wavel Ramkalawan in envit sa trwa plonzer ki pe fer sa proze C4 pour ranmas salte dan lanmer kot State House ozordi. Prezidan in felisit zot pour zot bon travay ki pe montre lemonn pozisyon Sesel lo proteksyon lamarin. Sa trwa plonzer in propoz avek Prezidan pour ki i annan en lazournen ranmas salte anba lanmer. Apre ki i ti'n vwar sa reportaz lo bann salte ki Marcus Quatre, Mervyn Cedras ek Dominique Thelermont pe anmase anba lanmer, Prezidan Ramkalawan ti envit zot pour konn plis lo zot proze ek led ki zot bezwen pour akonpli zot proze. Sa trwa plonzer ti osi lo Bonzour Sesel bomaten pour donn ankor plis lenformasyon lo zot proze ki Prezidan i dir se sa bann tel proze ki Sesel pe promote. E mon ava dir zot, letan, par egzanp, sa proze, letan mon ganny sans al dan bann konferans enternasyonal, se sa bann keksoz ki mon koz lo la. Lo ki mannyer nou Sesel, pti pti, we are putting so much emphasis lo keeping our oceans clean. Sa trwa plonzer i dir ki i ti en loner pour annan sa rankont avek Prezidan, akoz sa pou pli byen sansibiliz dimoun lo danze zet salte dan delo sale, sirtou apre ki zot bidze ti'n koupe ler ki Sesel ti ganny frape avek pandemik COVID-19. Nou ti a kontan ki avek son led ek son lavwa ki i kapab senm sa mesaz e nou osi tou manm piblik e otour lemonn ki i kapab vin en keksoz pozitiv ki demen nou kapab, tou dimoun i annan sa menm vizyon kot nou kapab kit nou delo sale prop, e akoz i pa zis letan nou get li anler kot lo delo ki prop, e i anba la osi tou i bezwen reste prop. In menm pran nou sizesyon ki nou donn li pour fer, pour lans, pour annan en World Ocean Clean Up. So, in donn nou sa langazman pour li, i pou lans sa. So, pour nou, i en gran led. Ti osi annan Rico Padayashi, ki annan Marketing Guru, avek zot pandan sa rankont avek Prezidan, ki pe fer en dokimanter lo sa proze. En dokimanter ki pou annan partisipasyon Prezidan. I ankor in the making akoz nou bezwen anmas tou sa video, nou pe fer video, tou keksoz ki nou pe fer. E apre nou pe travay ansanm avek Marketing Guru, se zot ki zot in aksepte pour ed nou actually. So napa nanryen finansyel, zot a pe zis fer sa pour ed nou konman en don, pour nou kapab met sa video ansanm. Nou anvi met li lo en lanpler ki kapab pas en mesaz, pa zis Sesel, akoz i annan bokou touris ki pas dan nou delo e bokou dimoun ki trafik dan nou delo konman komersyal osi tou. Nou anvi pas sa mesaz lemonn ki kapab donn en laklerte lo polisyon e akoz i annan sa lalwa ki tonm anba MARPOL, nou ti a kontan ki Sesel osi kapab konmans enplimant sa lalwa en pe pli strik. Parey ou war, bann frer in anmas en sopin, yer nou'n anmas en larou. Marcus, Mervyn ek Dominique i dir apard sipor Prezidan, zot pe ganny sipor plizyer lezot dimoun ek lotorite pour kapab fer sa proze, sirtou ler ki zot in vwar lakantite ek kalite salte ki pe ganny anmase. Sa i enkli Lotorite Lapes Sesel, Departman Lekonomi Ble e osi eksportater banbara, Msye Gaëtan Payet. Menm sa, zot bezwen ankor sipor. Setback i plis lo en pe lozistik. En pe setback, en pe lozistik. Kan la mon lans lapel ek bann biznes la deor ki nou pa pe demann zot finans, plito lozistik. I mank nou en, nou pe rod en pti lofis ki nou kapab asize pour nou kapab met nou bann keksoz an ord, met nou bann data an ord. So, okenn dimoun ki pare pour ed nou, pour en pti lofis, sa ava en gran led pour nou. En lot laspe ki Prezidan in koz lo la avek sa trwa plonzer, se opsyon pour resikle sa bann lobze ki zot pe anmase. Zot dir zot deza annan en plan. Tou sa keksoz ki nou pe anmase, nou pe separ li, apre nou pou peze, nou pou dokimant li, me apre otomatikman i pou vin a laporte piblik, bann artis, zanfan lekol, tou dimoun ki pou anvi. Mon krwar nou bezwen fer en zour, e prezan sa ki anvi, zot ava vini, zot ava pran sa ki zot krwar zot kapab servi. Apre larestan nou pou napa swa, me nou pou bezwen retourn li dump site kot i sipoze ete. Sa i ekspekte fer dan apepre 3 mwan. Fondasyon Stroke Sesel i dir Prezidan Ramkalawan in donn zot son langazman pour trouv en landrwa pour zot akeyir bann dimoun ki ganny latak laservel e ganny sipor. Sa ti dan en rankont ant sa kat manm egzekitif sa fondasyon avek Prezidan Ramkalawan State House bomaten, kot zot in kapab koz lo bann proze ek defi ki zot pe gannyen. Chairman Stroke Foundation Seychelles, Noemi Woodcock, i dir ki zot in deza idantifye en landrwa e Prezidan in byen akeyir sa linisyativ. Lefe ki nou napa larzan pour nou al rod en bout later pour al fer batiman, me bann stroke survivors, zot kot zot, konmsi zot ti bann dimoun ki ti marse, ki ti aktiv toulezour, konmsi zot ti annan zot keksoz pe fer, me i annan ki reste kot zot en lazournen antye, kekfwa ki feel bored, Konmsi ou konnen, en landrwa pour zot zwenn, apre tou zot pe koz menm langaz aprezan ki zot in ganny sa shock, ki zot kapab zwenn, me nou'n idantifye en landrwa, e ki Msye Prezidan in dir nou koumsa ki pou kapab regard ladan, si i annan sa posibilite pour nou ganny sa landrwa ki nou, nou menm, nou ava fer fason pour nou rod dimoun, kontrakter pour al sa landrwa. E laba, obor kot, dan compound NST, i annan son pti zarden tou, me apre i annan son swimming pool obor, akoz i annan bokou sa bann dimoun stroke ki al fer zot hydrotherapy session dan swimming pool Roche Caiman. Madanm Woodcock i dir ki Seychelles Stroke Foundation in osi diskit avek Prezidan lo posibilite pour Minister Lasante i annan plis korperasyon avek African Stroke Organisation, en lorganizasyon ki Madanm Woodcock i dir zot afilye avek. Pour esey regarde ki mannyer kapab ganny bann nerolog, konmsi neurologist Seselwa, ki kapab fer bann lesanz e tou sa, kekfwa avek bann pei Lafrik, wi, ki la an se moman nou napa okenn nerolog Seselwa. Zot osi zot in tre etonnen pour zot war tou nou bann piblisite ki nou pe fer, e zot in tre antouzyas lo sa piblisite lo bis SPTC, sa partenarya ki nou annan avek SPTC, ki zot in war ki nou, nou premye pei konmsi kanmenm dan Lafrik ki pe fer sa, e ki zot in war sa konman en bon keksoz pour anmenn awareness konmsi dan pei, e zot osi zot pe mazin konmsi en pe dan sa laliny. Annan ankor bann lezot keksoz ki nou anvi fer, parey met sa first signs of stroke lo tiket, epi lo terminal bis e tou sa. Finans e resours i konsern prensipal ki bann sant profesyonnel pe fer fas avek, se bann travayer, lekip management Lakademi Maritim e Lenstiti Teknolozi, SIT, ki'n fer sa sorti pandan diskisyon ki zot in annan avek Minis pour Ledikasyon, letan i ti pe vizit sa de sant bomaten. Minis Valentin i dir ki neseser ki sekter prive osi i ed e siport bann sant profesyonnel pour kapab realiz e enplimant bann proze e progranm. Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, ek son delegasyon ti konmans son vizit kot Lakademi Maritim. Apard bann zofisye sa minister, enkli le de sekreter prensipal e bann direkter diferan seksyon, Minis pour Lapes ek Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, ti pe osi akonpanny Minis Valentin lo son vizit kot sa lakademi. La zot in vwar bann proze ki sa lakademi pe konsider konman priyorite, parey en landrwa apropriye pour bann etidyan e ansenyan kapab mont abor bato dan en fason safe, e devlopman en sant similasyon. Delegasyon in osi vwar bann lasal kot etidyan i swiv leson, tel ki lasal konpiter ek laboratwar. Pandan sa vizit, le de minis in osi rankontre e diskit avek travayer e lekip management Lakademi Maritim. Pandan diskisyon, Minis Ferrari in met lanfaz lo nesesite ki sa lakademi fer plis, entrodwir plis kour, anmenn son bann kour ver kominote, agrandi son varyete progranm pour enkli lezot laspe lekonomi ble, tel ki lapes semi-endistriyel. This institution is so important for the development of the blue economy agenda. There are many issues on the table. There are issues of funding, of development of the facilities that we need to address, of the courses that my ministry wants to see you put emphasis upon. We need to be able to understand each other and make sure that we are on the same page. My dream is to see this institution as a leader in professional education. Pandan diskisyon, in osi annan bann pwen konsern ki sa lakademi pe fer fas avek ki'n ganny met devan. All our issues are rallied around maintenance. And without the government support on funding for these maintenance, we can't keep up because especially we are close to the sea. And we need more maintenance than the other institutions that are towards the inland. And we are short of classes. To expand the blue economy, we need to conduct classes, we need qualified lecturers and infrastructure and classrooms. Size resours ek finansman in osi konsern prensipal ki'n leve kot Lenstiti Teknolozi ki Minis Valentin ti vizite apre son vizit Lakademi Maritim. La, se direkter sa lenstitisyon, Hubert Barbé, ki ti montre Minis Valentin ek son delegasyon landrwa kot etidyan i swiv zot bann kour dan sarpantye, mason, parmi lezot. Pli gro proze se interior, nou bann striktir interior. Par egzanp, deor physically ok li. Me dan bann laklas, nou bann bann plywood, dibwa ti ganny servi. Karya pe manze, e sa i partou. E i annan laklas, ouswa lab ki nou bezwen convert konman laklas, e sa nou bezwen restriktire, rearanz sa bann interior. E nou bezwen sipor materyo. Malgre ki nou kapab servi nou bann etidyan, staff pour travay, me lasistans finansyer pour ganny sa bann materyo. E dezyenmman, i annan 3 an depi ler nou konmans ofer en National Diploma dan ICT. Me bokou, serten nou bann lekipman, computer i ganny bage vitman. Mon rapel letan COVID lannen pase, ti annan, ler nou ti dan closure, pourtan ti annan en gro loraz, en gro sa, plizyer nou bann lekipman ti ganny afekte. E nou bezwen, akoz nou pe ofer sa, nou annan trwa nivo etidyan, e parler i malere ki nou napa en computer pour sak sa bann etidyan, e se sa ki nou pe cry out pour nou ganny lasistans lo sa bann lekipman. Minis Valentin i dir ki Minister Ledikasyon pou toultan montre son sipor pour bann sant profesyonnel. I dir annefe se sa bi son vizit, pour vwar konteks ki mannyer keksoz i ete, pour ekout bann konsern e ganny en lide ki mannyer zot kapab bouz letid tersyer lo sa nivo ki zot oule. Sa i enkli rod led avek lezot kominote. Mon war en kantite keksoz ki mannyer bann lendistri prive, bann private sectors, i kapab ede zot osi pour fer ki sa bann laprantisaz dan bann sant profesyonnel i vin en realite. Bann lekol osi ouver zot laport, me selman mon krwar ler zot en pe petet retisan, zot en pe per pour al devan. Me mon pe dir non, pa bezwen per pour fer sa. Pandan vizit kot toulede sant, in osi annan diskisyon lo size lotonomi bann sant profesyonnel, kot bann sant pe ganny ankouraze pour devlop bann progranm ki a zener finansman pour zot enplimant zot prop proze. Sa dan en fason i a vin konman en solisyon pour plizyer problenm ki zot pe rankontre. Ozordi, pour mwan, i premye fwa ki mon tann bann lenstitisyon pe dir, nou anvi res, nou anvi vini Dimans, nou anvi vini dan lasemenn, nou anvi vini dan konze piblik pour nou donn lanmen, train bann dimoun ki egziste. Be ler konman minis mon tann sa, mon pa kapab asize, pa pous sa bann lide devan. Akoz bann dimoun i anvi fer keksoz, me selman parfwa i annan bokou keksoz ki blok zot. Me la nou pe gete ki mannyer nou kapab deblok sa bann lenstrikter, redwir tou sa bann kours, tou sa bann layer ki egziste pour fer ki, konnen, bann birokrasi ki pa neseser i ganny tire. Nou, si ou le, nou larg lanmen bann lenstitisyon akoz zot anvi bouze. I pa pou ariv demen bomaten, me selman i en prosedir ki pou kontinyen. I annan bann keksoz ki nou pou dir, be oke, sa zot kapab fer zot menm, sa zot kapab fer zot menm. E evantyelman, mwan mon pe prezimen ki si tou keksoz i mars byen, lannen prosenn, ler mon pe dir lannen prosenn, 2022, sa lepok koumsa, nou pou'n reisi kapab konfidan dir ki bann lenstitisyon i preski otonom. Source of vitamin C at only 18 rupees 75 RRP. Great for salad or the essential meal base at only 11 rupees 90 RRP. Delicious in every dish at only 11 rupees 90 RRP. Great value for money with STC RRP. The best choice for your budget. At JPL Exchange, we offer a wide range of services: exchange, gold purchase, Western Union, prepaid services, top up and bill payment. JPL Exchange. Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, i dir ki marse deviz i stab, me lenflasyon dan pei i ankor tro o. Manmzel Abel i dir ki Labank Santral pe travay avek sekter prive pour fer en analiz ki regarde ki mannyer pri komodite pe ganny afekte par diferan fakter tel ki pri transportasyon, to lesanz e pri komodite aletranze. Marse deviz etranze i en pwen enportan e ki nou pe war an se moman se ki reset ek demann, toulede pe monte, me sakenn son krwasans. Pour mwan Zilyet, nou ti annan en reset, vedir lakantite ki'n ganny vann dan sistenm finansyel, 54.9 milyon dolar, avek en demann 53.2 milyon dolar. Vedir, dan mwan Zilyet, lekonomi in kapab retenir 1.8 milyon dolar. An se moman, nou pe war en apresyasyon dan valer roupi, sirtou dolar, ki lamazorite dimoun i swiv. E sa i reprezant sa performans dan reset ki pli pozitiv sa lannen e ki ou annan en demann ki pe ralanti. Ler nou regard aktivite pour sa dernyen semenn ziska Merkredi, 10.8 milyon dolar in ganny vann e 13.8 in ganny aste. En bon pe sa bann reset ki lekonomi pe gannyen an se moman, i sorti toulede sekter tourizm e osi sekter lapes. Ler nou regard osi performans sekter tourizm, sekter tourizm an mwan Zilyet ki'n fek pase in pozitiv an term lakantite viziter ki'n antre dan pei e osi an term reveni. Lestimasyon la pour mwan Zilyet i montre nou ki sa sekter in anmenn 34.2 milyon dolar. Lenflasyon pour mwan Zilyet ki'n fek pibliye i montre nou 0.28% logmantasyon pour mwan Zilyet. Malgre ki ler nou get li lo en pwennvi en an, nou'n war en ralantisman, akoz parey zot konnen an Zen ti par lao 11%, sa lenflasyon 10.62% i ankor o. In annan en logmantasyon 5.8, 5.62% dan kredi an Zen 2021. Me ler nou regard kredi ki'n al kot sekter prive, in desann par 3.82%. E sa i annan de konponan ladan. En konponan se to lesanz, en porsyon kredi ki al kot sekter prive i an deviz etranze. Me nou'n osi war ki loan an roupi, i osi in desann. Akoz avek aktivite ekonomik ki tre limite, i annan mwens loan ki pe ganny demande. I annan bann, ki nou dir sa skills mismatch, bann skills ki bann sekter prive pe sey rode pa neseserman annan dan pei, e osi nou bezwen pran kont osi bann nouvo keksoz ki pe emerze dan pei, sirtou nou pe koz en bon pe teknolozi, servi plis teknolozi dan tou sa ki nou fer. Eski nou annan ase skills? Eski nou pe prodwi ase sa bann skills? I bann kestyon ki nou bezwen reponn e aksyon ganny fer, akoz toultan nou pou kontinyelman annan sa deba lo enport travayer etranze. E Gouverner Abel i dir ki i annan mwens biznes ki pe demann sipor anba sa de laliny kredi ki ti etabli lannen pase. Sa de laliny kredi lavaler 500 milyon roupi pour pti biznes e 750 milyon roupi pour bann pli gro ti ganny met an plas pour soulaz bann biznes ki pe ganny afekte par pandemi COVID-19. Manmzel Abel i dir ki plito biznes sekter tourizm, komers ek transportasyon ki'n demann plis sipor anba sa de laliny kredi. Sa dernyen laprouvasyon ki Lasanble ti donn nou, i donn nou en maksimonm matirite 8 an, e bann kliyan ki'n pran loan anba sa de scheme, zot bezwen annan en konversasyon ek zot lenstitisyon pour fer sir ki zot abilite i ganny analize e konbyen lannen zot pou gannyen, an plis ki sa 3 an ki ti deza la, ki ti aprouve lannen pase, e sanmenm sa ki nou dir, i en ka par ka, akoz pa tou dimoun ki son realite finansyel i parey, e avek lekonomi ki pe repran pti a pti, me tou an prenan kont ki lensertitid i reste, sa bann keksoz labank i bezwen analize. An term devlopman, li menm lo sa de fasilite, pour le moman nou pa war gran demann ki pe antre kot nou, akoz bann labank i bezwen vin kot nou ler zot in process bann laplikasyon. Apartir le 9 Out, nou annan en to laprouvasyon 110.8 milyon pour pti biznes e 245.7 milyon pour bann pli gro biznes. Ler nou regard kote Labank Santral, ler bann lenstitisyon finansyer i vin kot nou, nou napa okenn laplikasyon ki nou'n rezete ler bann labank i vin kot nou, akoz bann prosedir in ganny fer. So, pour bann pti biznes, 96.4 milyon, e pour bann gro i 231.2 milyon. E nou bezwen pran kont pour dir ladiferans ki vin kote Labank Santral e bann lenstitisyon finansyer, i vin lakantite ki bann labank in aprouve i kapab plis ki lakantite ki zot in vin rod kot nou, e sa i depan kan zot pe donn sa bann kliyan sa bann larzan. I pa neseserman ki ler zot in aprouve, otomatikman zot vin kot nou. Zot esper en pe, apre la zot vin demann sa larzan. Gouvernman LDS i bezwen tal tou kart byen ater e eksplik lepep Seselwa klerman lo detay progranm gouvernman avek Fon Moneter Enternasyonal, IMF. Dirizan parti United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, i dir United Seychelles pa pou fer okenn langazman anver sa progranm toultan gouvernman pa vin kler lo sa size. Dokter Herminie ti fer sa deklarasyon e adres lezot size dan 8yenm konferans lapres United Seychelles ki ti fer bomaten. Nou pe rod en rapor konplet avek gouvernman lo sa progranm IMF. Dezorme, malgre ki nou'n ekri zot, nou pa'n ganny okenn rapor, e parey zot, zis nou'n vwar bann kominike ki'n ganny sorti, ki malgre servi bann gro gro mo, pa dir nou nanryen. Zot koz lo amelyor zesyon det finansyel piblik, redwir vilnerabilite fiskal, reform atraver bann digital, whatever, me napa nanryen ki zot in dir ki fer lepep konpran kwa egzakteman ki annan dan sa progranm ki enpakte lo zot. E la nou ava demann avek gouvernman LDS pour silvouple vin fran, vin dir ek sa pep laverite ki annan dan sa progranm. Zanmen sa madanm IMF ouswa okenn dimoun dan IMF in vin vwar parti United Seychelles, mon pa konnen si ant zot in vwar, ant zot, personn. In napa okenn konsiltasyon lo la. Nou ganny dir ki nou, nou le boycott, nou pa le partisipe. Non, nou pa kapab partisip dan keksoz ki nou pa konnen kwa e ki son konsekans. Ou pa krwar pour dir zot ti ganny envite pour vin get kart dan Platinum, konmsi zot pa'n ale, e vwala pourkwa ki zot pa pe konnen ki pe arive kot IMF i konsernen. E dezyenm, eski ou krwar si gouvernman US ti'n zer byen larzan letan zot ti o pouvwar, ozordi pei ti pou dan sa kriz ki ladan? Platinum, nou'n sorti lo Platinum. Akoz Platinum, dapre rapor ki nou'n gannyen, napa diskisyon. Zis en boug i vini, i enpoze. I enpoze e li pa konpran lasante piblik li. Me selman i enpoze. E alor nou ti santi ki konman en siny protestasyon, nou pou bezwen sorti ladan. IMF in dir, ziska 2019, avan COVID, nou ti top, top, top dan tou domenn. Savings, repeyman nou det, etcetera. Gouvernman US ti pe tre, tre byen fer. Gouvernman US ti o pouvwar ziska an 2020, e LDS ti ranport laviktwar an Oktob. Eski ou pe dir pandan sa 9 mwan, pei in ganny mal zere e vwala pourkwa ki nou dan sa kriz? Ziska 2019-20, nou ti fer tre, tre byen. Nou pa dir ki sitiasyon pou deteryore, nou pa pe kestyonn sa, non. Nou, nou pe kestyonn lafason ki nou pou relans lekonomi. E ki pour lemoman nou pa konnen mannyer zot annan lentansyon fer li. Tal kart ater konmsi Msye Ramkalawan. Ou'n koz lo local government. Nou'n tann dir pour dir sa bann dimoun ki'n ganny fer aret travay, pa ti dan en lanplwa legal. Eski parti US ti responsab letan i ti donn sa bann dimoun sa bann travay dan sa fason? Si nouvo gouvernman i krwar ki konnen zot bezwen lo kontra, etcetera, i senp, met zot lo kontra. Ou bezwen pous zot. Ler ou netway ou lakaz, ou zet tou meb, ouswa ou kil meb de kote, ou netway lakaz? Ou konpran mwan? Se en leskiz pour zot pous travayer. E sa ki fer nou per dan sa reform ekonomi, se ki nou pou vwar bann dimoun ki vilnerab, ki ganny mwens, se zot ki pou ganny plis viktimize. Ou'n koz lo tal kart ater. Eski US pe ankouraz bann dimoun dan gouvernman pour partaz bann dokiman konfidansyel e met sekirite gouvernman an danze? Eski, ki zot pozisyon lo la? Menm si ou dir pour dir lopozisyon ti fer sa, eski zot pe swiv sa legzanp ki ou dir ti en move legzanp? Sa pa nou ki'n ankouraze, sa nou'n vin zwenn la. E mon krwar i enn bann travay ki SNP pou fer pour tir sa kiltir dan servis piblik, akoz se li ki'n entrodwir, e se lider lopozisyon sa letan, Msye Ramkalawan, ki ti dir fodre legalize sa e donn sa bann dimoun proteksyon anba lalwa, whistleblower. Ozordi ler nou vin rezoud sa problenm pour li. I fer 9 mwan depi ki US i dan lopozisyon. Apard opoze, kritik gouvernman, ki kontribisyon pozitiv US in anmennen ou pe anmennen pour ed Sesel dan sa kriz ki COVID-19 in met nou ladan? E donn nou legzanp akoz zot krwar pour dir zot polisi ti pou pli meyer e pli meyer dan ledikasyon, lekonomi, lasante e lezot domenn ki ou'n koz lo la. Ou konnen nou pe fer kantite kontribisyon dan pei ki ou menm ou pa realize. Sa gouvernman pe aziste toulezour, baze lo sa ki nou dir. Menm par egzanp pour entrodwir en curfew, etcetera, me sete nou ki ti pe met presyon. Nou ki'n fer li. Toulezour zot aziste lo sa ki United Seychelles. E sa rezon akoz ou bezwen annan en lopozisyon aktiv dan pei. Akoz sa se en gouvernman zis al en direksyon. Nou bann polisi nou'n vwar pandan 43 an, ki'n fer nou le meyer pei dan Lafrik e dan lemonn an sa ki konsern devlopman lendeks imen, ledikasyon, lasante. Sa polisi United Seychelles. E nou, nou pe esper, parey Msye Esparon dir, nou pe esper polisi SNP, LDS. Zot pe zis koze, nou pa ankor war zot polisi. Lapolis in raporte ki Daniel Vidot, aze 36 an, ki reste Grand Anse Praslin, in kondann prizon pour sis diferan lofans kriminel ki annan pour fer avek vol. Vidot ti komet sa bann lofans ant Desanm 2020 ek lafen Zen 2021 Praslin menm. I ti ganny arete granmaten le 3 Zilyet apre ki i ti'n kase e vole kot en letablisman touristik. Dan son sizman, mazistra in dir ki in pran kont ki Vidot in pled koupab pour bann lofans ki in komet e ki i pa'n gat letan lakour, ki fer ki alors bann diferan sarz ki'n gannyen pour sa bann diferan lofans, parmi kas batiman e vole e kase e vole dan lakaz, pou mars ansanm, ki vedir i pou fer pli long santans ki 10 an prizon. E letan ki in fer lo rimann pou ganny dedwir lo sa santans. Depi son larestasyon ziska son kondanasyon ozordi bomaten, Vidot ti lo rimann. Sa kondannen i annan 14 zour pour li fer rapel kont sa bann santans ki'n enpoze lo li. Nou'n ariv a lafen nouvel. Mersi pour ou ki'n swiv. Pas en tre bonn sware e en bon wikenn.